Kublai pi baro Syaki Tup Khubor ke Donbosco Media Network. Kimat bakong san menta ke singi kilong, pen nok bah, kipat Manipuri ban pen kuat yang kendai lah. Rung UDP unong yang lambat kidukot ke NPP nama Ocean Road. Sedang yang merjimut ke UDP bat HSPDP ban yatrai lang ha ke election MDC. Bat sedang biang ke Donbosco Media Network ya kaya kop wai surkin ut season 3 naduk ka khat sang tari NOHPRAH. Bat tu mentang ini pai Syaki Khubor ki babnya. Kakenhun jaj benrio na Manipur bala tipkum ka Manipuri Elders Consortium Shillong MECS haka pratrik NOHPRAH kinong yalam bat kidukot jongka ki basyong bat ki bawan sa shipor hanong ba Shillong kila penlong ya ki jingpen kuat ya ki benta jongka kendailan. Kayo ka bakring shibuan kinong wan jongok kai pertai syakani kanong ba bat kejalahi barok kowe. Kinong yalam jongkani ka kenhuan jat benrio Manipuri kila penpau ka jingkemen ban dan ringkat menepen kuat ya ka kendai lat kum kawe na kitong ban penlong ya ka Shillong ka bakuat bat basuba. Kum juru ban penek pensa ya ka jing ityang jong kamariang bajengam jongka. Habakren bat kinong thok Khubor ka General Secretary ka sangai lema kala pensyai halor ka jing thamu ban pen kuat ya kanong ba na markani ka de kanong ba ka bapau nam ba ha ka than lam mi ngi hi barok kowe. Kinong jongok kai perthai habakiwan jongok ya ka Meghalaya bat ya ka Shillong hi ki hapru banwan yu kejat ha ki benta jong ka kendai lat lani police bazar ka balong ka pedeng bat ka donut jong Meghalaya. We, the members of Manipuri Elders Consortium Shillong, has organized a cleanliness drive at Khandailat, Shillong. We organized this program in the perspective that Shillong is a tourist place and Khandailat being the main attraction and the main gathering of the tourists, we thought that it would be a nice contribution from our part, from the Manipuri Elders Consortium to keep the area clean and green. So our main aim for conducting this cleanliness drive is to make Shillong clean, green and to make the people coming to Shillong have a good impression and a good memory of the clean Shillong. Thank you. Today is our cleaning drive is organized by MECS, all the members of MECS. We have done a very good cleaning drive today in morning 6:30, and the main aim of our cleaning drive is just to maintain the cleanliness around Shillong, and this is a hub of the tourist hub. At the same time, to maintain good health, and also the look more clean and look nice. And top of that, this is Scotland of Northeast. So we should maintain this thing. So we support by all MECS members. Thank you. Good boy. Junior mo. Before and after ko mo. India se esta good na sa pai na. India kai Apa pemanggil lagi kamu ni? Fight le lagi. Fight. Oh.
Katba kaham saya jong ke election MDC Shillong Darbar Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC kelanang sawajam kijing pen kriya nakalang kiseng san perthairu kilaya cha chaprang hakini kisngi. Kinong yalam bat kidekot jong kiseng san himaru kila gem kijing kruit ban penyang bat pen ngiu yala kijong kiseng. Katba hapin thaba kinong yalam bat kidekot jong kiseng san hima sima kila ibu jeli sem bat yarung yemi nakawai katunum syakawai pat hakal leng kijaka kilum khasi jantia. Bat haka kendajrik NOHPRAH ka United Democratic Party UDP kelanang yok mensiam haba uba slanli rongrin uskretri ke National People's Party NPP na Maushin Road Block ringkat ru kinong ket kam jong ka party kilawan ban penyesok dekot syakasem jong ka UDP. Hakani kesngi yakini kinong ket kam lapidang buram da Presiden rangba ka UDP uba met ba lingdo ringkat bat working president uba Tito Swel Khan bat kinong yalam jong ka UDP. Habakren syakilat patai Khubor uba aslan li uloong baka jingwan rung jong u bat kiwai pat kidekot syaka UDP kadai kabaula ang nuat na duk kipor ki beladep bat kadai ru kaseng haka Jylla haka ba ki pat ba ki don ki jing syanya. Kajing mandung jopi naka NPP siapa NPP kay pelang pi mandung siapa ka say ka jing wadung jonga ka ya UDP kalong ka bangga la berkat bam ka kasde ka seng relum ka pala rimba mat ka de ka seng ka ba ki pai ba ishani ka jala ka jungi bat ka ba kongsan ka ni ka seng UDP kala ai ka jing shakri ka pala slemba ya ka jala ka jungi amar kita kan murim awan se ka parti UDP di namal bani i ba ni ka UDP kay trelang ba oi kata ka de ka jing syang ba ban lan ka andre Baglang jonga na kamdon ki priu na ka UDP ki ba long hakamat ban ya trelang ki kam ki jonga kalau kini kemudian pada tu na ka state level na don ki priu ki ba kinong dalam na ka UDP ki don senda de kata kemudian ba dan awan di bila mata kan numot ay kumba kan numot ni bila iwan pindas no sa ka ismu ta kasi na ka Sementara kesini Iwan nomor bak kajengai kalinti, baka jaka rumau jom isti kalau jengai nak kawai kasinong si kawai kasinong, mungkin pun di paralog yang yuk panwan sekarang, sekarang kita kita kesini nomor kajengai kalinti, cuma Arab sambut dia ini ada mentah, kuasa kita. Kinong yalam ka UDP bat HSPDP kibakin thup ya uba Tito Swel Khan bat uba KP Pangyang haka khandai trik NOHPRAH kilay kindu banruat jingmut nakabenta ke election MDC. Yakini kiseng Jylla arteli kindang ya trelang hapok kaserngiu jong Regional Democratic Alliance kumba kilale haka election MP Lok Sabha ka beladem. Habakren ru syakilat patai Khubor kini ki anwut kinong yalam jong ka RDA kila penpau da ka baong ba kini ke jingya kendu kadang dei kesin ka baningkong bat kimpat la ban shim ya kendu karai lakin tang ya shong byang ru hakawai pat ka meeting ka ban solong haka khatwai trik NOHPRAH ban ya tai sani bha bat kumjuru ban pruit dak ya kimat trei bakini ki artli kiseng kin terwa syakipat ba bat kumjuru ban pharya bha ru yaki constituency markat nu teli on ya penyeng kirtong hakalama jong ka RDA. Bat kila ong ru haki jingilang ki basa buat haki ni kisngi bat kita yau ki bandangwan on sala ban batai syai ye ki jing pen bet banya biang lang hap deng kini ki artli ki seng jong ke Jylla. Mentasi ke tuan ke meeting jong ke RTE ke Regional Democratic Alliance ke Berdeka Tenun jong ke parti UDP bat ke HSPDP ni don hangi ya presiden ke HSPDP. Kani ke jingilang ke dega bandingkong hadin jong ke election MP ila elong astir
But ketika election ke meeting ke berimpong pat bangin yang keren yang kau bajing ada bat ke election NBC. Di namar ba ketika election ke meeting ke berimpong. Ke jingnya keren ke jungi minta kasih kadang orang tang ke initiative initially. Ke bamut tang ke jingnya pasyat jimut aku bayar discuss banyak day bat ki konstitusi prepare. Kampat don kan ono ka jingnya finalize. Hakaba ni keren manu benilai nak kata konsi, manu benilai nak kata konsi. Mereka kadang datang ke jingnya mir jemut, ke jingnya ai jemut, ke jing penpau rut nak yang jangan parti HSPDP, pak komjo rut ke jing penpau nak yang parti UDP. Te namar ba ngidon ya ka RDA, ka jing buat jing perkat ke jungi, ka spirit ke jungi kalau bang idai bandon ke jingnya Shillong, hakan ke election MDC banwan. Kata ka di kawai kanong rep. Te kumno ban penwan dori kata, mla ban pendep tangai po di basi kata nata. Ngidon kam mani kenduk biang, tinggal pendek mani kenduk biang hak duit tarik buat provinsi mit, mani finalize, ya ke ke bangin le, nak bentak ke election NBC. Ya ke iba digas oleh Assistant Secretary Lakren, maintain yang dalam ke RTA, dari exercise yang itu jenap, nama ngidon lagi aktif parti, dan isi kenduk biang berkat dengan kami ke ganti kupatan sampai Shillong cumi. Tangga tai dari sini dan itu. Ngai ipat baka UDP kalau ayat sekarang ini pernah di kartong MDC mah. Hadu mentang impat pernah kan untuk ke list jom kandidat, ke list jom kandidat. Kum Meghalaya itu kan deh hak highlight tarik, hak general council. Baru ingin finalize hak terus ni, but ingin syamru ia ka state election committee ka highlight tarik jangan. Dia hak lain yang saya declare. Ngimpat rai kandidat yang itu empat finalize. Ini kumba mana ketua ke Shillong City lah. Perni. Ke Shillong City ke perni kang yang kadi recommend. Kam day ban ong bak ya approve ka kam dan bor ban approve ya list ng kandidat. Mereka kamram jong ka district kalau ban recommend lani ban pha iki kerteng syaka state election committee. Din ray ban pernah kaddo hi ban approve ban finalize kadi ka state election committee. Ka donbosco media network NTV channel hakajing pendapat ba mentah kesni Shillong Press Club ling ba uba OL Marbanyang ubalang script editor uba Martin Nongklau documentary editor bat kumjuk ru ka kong Abigail Carmelian news anchor kilayat hu ba kin sedang biang ya kajing kop rai ke surkin ut season 3 nadu ka khat saw tarik NOHPRAH. Kilapan benaru ba kajing tap kerteng na kabendai kita gibakwa ban shimbenta hakan ni kajing yakop kadang pli bat ondang pediang ru hakini kisni ka biscuit balapan krek kalong tangkawai kata shilak tingka ya unu ne kanu kabansara ya kathong jingjam ka donbosco media network NTV kala pli lat ru ya une kanong job shakilempung gibakham shajrong hakipor banwan bat kani ka buksiar ka prilenti ru khamtam e ki khnarit ki samla lut bat ki samla pura banwan shakamat ban penjana ya laki jong ki sap ki phong khnang bakin la ban kiu shaki ken jang ki bakham sha jrong ha ka jing em jong ki kilo ong ru bakalong kawai pat kalat ban prilenti ya ki samla ban lait ru na ki jing kring bas niu jong kani ka jung ki don ru ki nong hikai ki ban betin lenti bat ban hikai ban pen bha ya ki surwai jong ki samla ban poi shaka jing janai ha ka sap rai bat kitu baru aki bakwa banyak shimmenta hakani kaya kop rai surkan ut season 3 kila ban yo ya ka form na office jong u director donbosco media network TV Reverend Father Michael Magri na donbosco youth center la imkra Shillong bat kila ru ban phone ha uni una mobile number pra iwe khandai not iwe not saulai tak ada dia ban ikmat sata bat kini donbosco media network kadai kawin ki channel kaba plila plenti dari tak sama apa di sejauh kita dulu di nomikai ini kita bertindak di haki dia jadi orang di kami di kedua di taksi orang bah ikat pada ni berpiang ke Khubor ke Khubor berapa ni sedang ini ke surga season 3 nado kesal tadi NOHPRAH berkaitan dengan Januari. Jadi kalau minta ketika enrollment kejeng room kini competitors kadang play tidak pernah batai kan nomor kita nak kisah minta. Jadi
ikli tiba wilayah tinta asin di badet kene kesebala ikli tiba kejinya tur to kini kena sama jemi naduk ya pret aduk sama lu sama baru kanang juru di ikli tiba kene kejinya kunjungi kejinya kopni kanong kaba job kan bela leti sama jemi banyak tu sebagai parking pun bayar juga Jylla juga di Blokowin, kita di Blokowin. Dan sian Donbosco Media Dulu, Youth Center, kita penonton, kita penonton ikan ikan, battle step dance, kita sudah sian. Apa, like no kita job, kita pun, but kita yo first prize ni kita Khuborjylla, second prize sama-sama aja, third prize sama-sama aja. Dia kalau kaji mereka kerja itu sosial untuk kata-kata, apa kita kita kepan di Bosco Media Dulu, dan yang organize di program kita senang banget. Jika satu pun jadi kena, tapi dia itu ia mistress school punya apa bring bat problem kita. Jika kami juga kebat crowd kata-kata Gubernur lakukan parti kepada publik bukan supaya jadi gaya kelompok kata. Tiba bilang dulu ini sudah jadi tebo Donbosco dia dulu. Jangan alat ini berkerja. Kepang nak kita kena semua. Tinggi juga long dulu ya ke surken oat ke bala pelong vaksin ke berikong house yang acara aku wing nak kita kibaret. Bat limba ke cincok jong ke 2 program motusnya. Tinggi lah sedang pada pelong syat-syat dengan program ter-ter hadut minta. Di kini ke rinsan kalau ke koridor buat kamtam nak benta kihap kibaret buat kisama nama kidok kan pli kilat kilinti nak benta jungki ban kisah kipong. But hakini ke rinsan lu haka last day haka final competition Biju air ke kusnam nak benta kisama kiba lawan ra bun ki AKA kiba la trishtam nak benta ke imnaksa. Ka Office District Tuberculosis Ribhai District haka kendai trik jong NOHPRAH kala perlat pendapat ba ya ka program banya kun persha ya ka jingpang TB ling ba ki Khubor bat kilat jing tip babun jat syakipat ba. Kani ka jingprang Khubor syakipat ba kala ai bala ai kerteng kum ka shispa asngi on yakun persha ya ka jingpang TB haki Shillong githaw hakeleng ka Ribhai District. Berhakini kisi spas ngi ki doktor ki nurse bet ki nong tray ka Office District Tuberculosis kin rungru sya ki shnong ki thau ban hikai yiki pat ba ban le persha bat kum juru ban ya da yala dia yiki khon ki kti na kani ka jingpang ka batri ya kani ka program shi spas ngi on yakun persha ai ka jingpang TB la yo ban penlong bat sedang peliha ka kendai trik NOHPRAH ha Science Hall Nongpo da uba Amiral Bonds im ubelong MLA kum ukongsan bat kum juru ka kong birani ADC kum kasembut kongsan. Hakani ka jingyalang ladon langru ki doktor Dr. E Kalwing District Tuberculosis Officer, Dr. D Bla Medical Superintendent Civil Hospital Nongpo, nangta Dr. B Lightplang District MCH, Dr. Angel Khardwit District Medical and Health Officer bat bun belai ki pat ba hakani ka lempung. Hakani kesengi ke Office District Tuberculosis Officer Ribhai District kila pelat pat baru ya arteli ki ambulance ki ban salet shakish nong beper ka than Ribhai ban pinpriang ya ka Khubor halor ka jinga kun persha ya kani ka jingpang TB bat kum juru ban rat dengkhong ya kani ka jingpang na ka them Ribhai. Hakani kesengi ke Office District Tuberculosis kelapin ke buramru bat ai biscuit ya ki company bat kum juru ki riu shimet ki blai dan benta banting khun ya ki nong pang TB nda ka ba pinbyang ya ka bam ka sa baro shlinter haka por ba ki dang sumar bat di dawai TB. Kini ki riu sebun bat ki company he men siem ki balating khun ya ki nong pang TB ki kentup ya uba Sustenance Sotun ublong MLA ke Jirang Kamathan Alloy Limited Company, Kasham Ferris Century Limited Company, ka Pioneer Carbide Limited, Nizon Pipe but NTC Structure, but ka Umroy Madan Village Health Committee.
Seran. Eradicate this disease. And we have seen significant changes has been there at the ground, where in present day, we must say that leprosy is, if it's not 100% also, it is almost eradicated or eliminated from our society. In due course of time, due to evolution, due to increase of population, due to the dynamics of different social activities in our society, we have witnessed many diseases have started to increase within our society. There are challenges for the government to address. Despite of all these challenges, we have seen different policies have been framed. In the early 2000s, where the National Rural Health Mission, one of the very important missions that has been launched to address healthcare system within our country. We have seen significant changes in terms of infrastructure, in terms of facilities, in terms of equipment, and how to tackle all these issues within our state. And today we are here to launch a very important campaign that is against tuberculosis, dbmnTv, which is very much prevalent within our state. The effort that has been taken in the past, we have seen today while presenting the award to the different NEHU NOHPRAH who have supported to the TB patient. And we have seen the participation of different communities, civil societies, NGOs, and especially ASHAs who are there at the ground to bridge the gap between the health system and the public at large. We cannot deny the fact, despite of many challenges which is there, due to shortage of manpower, due to shortage of resources with the government, it is not an easy task. But despite of that, in the budget provision for the year 2024-25, where the state government has earmarked more than 1,971 crore, which includes Khasi Hills Autonomous District Council haka khandai trik jong NOHPRAH kalapin bana ban bu teng ya ka jinge kendu kinong yalam shnong nakadaw ka ayam Christmas sha ubnai kelang lingkot haus nem uban sawan. Khasi Hills Autonomous District Council haka khandai trik NOHPRAH kalapin bana ban bu teng ya ka jinge kendu kinong yalam shnong nakadaw ka ayam Christmas sha ubnai kelang lingkot usnem banwan. Sipat masoban ai kublai kerpang ya pi ki padlok naki media house ki bapero pe kilat pathai Khubor ban yo ban priang ini ka Khubor na kalian juni tasngi kabala shimya karai da baro ki MDC habe dei ba ka jinglang pai ba la khat sautrek te na kalian ka Khasi Hills Autonomous District Council hadin bakalai kenduk biang hakini ki arsngi beladap nilayo banya perkhat hakabai dei bat kenika jingelang paipa kebalapan bena na kalian ke council kebenlong haka khat sau terik uniu NOHPRAH aja pusau haka por khatwei beji hamadan puluh bat kenika jingelang ke jingtmu kalong ban itu bat penkub bor iki dorbar shnong, iki dorbar dong, iki dorbar kur, iki seng kentei seng longkeme, bat ki seng samla hapo ke jong ki shnong. Kat kum kini ki ak ki bangidang shuyo iki jing munjur naulat ke Jylla. Bat habai dei bat kini ke jingelang, na kaliang jungi baro ki MDC na shim ya karai,
ban pinsang ye no shwa lani ban postpone bat ban penlong pat hau benai kelalengkot arajar artusan hakatayo ko baar namar bahadin babun na kishnong na kidong ki et ki hima kila penslow shangi ba ka khat sauterik uni NOHPRAH kadang dei ha kapor lani ka pedeng le sika ayom Christmas bat ki wiwi ki jing bun kam jong ki priyo ki jongi te kila ajing mut yangi balada long ka bala ban penkenria no ya kan ki jing ilang show penai kelalengkot bat nakaliang jungiru ni sudai namar bangi kwa hi babaro ki nong yishim menta syakani ki jing ilang kinya wan renti but kinya wan da kajing kulut por but halor kata kanong ngila shim ya karai ben kenria no ya kan ni kajing lang na ka khat sau tarik uniu NOHPRAH uniu snam ajar arpusau syaka benai kelalengkot hau tayo baar but ya katarik ngin sapentip shen bat ban sapen mi ru haki kot Khubor nani kilat pathai Khubor NAKA benta katarik ke banlong ban penlong ya kini kejalang bat kajaga ni kan long be haju hamadan pulu second round te nila kerpat ru ya ki hima ya ki shnong ki balayo le se ke jing pentip ling ba ka office jong ka KHDC ling ba kini ki shithi ki ba playo de ngi kentu yapi banam sungui ai halor kani ka jing penbai but nakaliang jungi ngin pha biang de se sakawai pa ka shithi habedip ka jing penkala ya kani ka por but ya ka tarik long jingalang pai pa ban itu but ban penkop bor ya kini ki darbar shnong darbar dong ki sengin thai senglong kami ki darbar kor but ki seng Unang rai bapau nam Brian Adam ulapoi hanong ba Shillong haka kandai drik ban pinling o thoi ya kamadan polo haka shipau tarik jong NOHPRAH la antat ru bada ki pau hajar ngot ki pai ba kin tuat syakani ka limpung ban yo i dala ki jong ki khamat ba sngap ru dala ki jong ki skor ya ka rai ka siaw ka put ka tem jong uni ukai tor ka perthai sepngi Office Deputy Commissioner but Office District Sports Ribhai haka khandai trik jong NOHPRAH kala pin kut no ya ka program ai jing hi kai physical fitness na ka banta ki samla ka them ribhai banya khon ye ki kam shipai army recruitment training program kabalas dang na du ka khat artrik unai weng But hakani kasngi pinkut u Deputy Commissioner u Abhilash Baranwal but u District Sports Officer ba Bobby L Nongbet haki jingkran kila aimin siem but kinturu yaki samla ban penkre yaladi nakabenta kani ka jingtemu baki silang haka jing imjongki ki samla kintai but shinrang nakani ka district kila mi but kila shimbenta da ka jing shongshit but jingkemen ka bakraw hakini ki sautayo balala of our month-long training program for everyone who is going to appear for Army Recruitment Rally. As per, so there are probably 250 candidates who will be appearing for the physical test of the Army Recruitment Rally, out of which around 80 persons are from Riboi itself.
we organize this training program to help them understand first of all what kind of tests will be conducted and help them train as well. With the help of our DSO, our magistrate, as well as the coach over here, we have tried to ensure that everyone gets the exposure as well as the kind of training that is required so that they can clear and youth from Ripoi can get into government job and especially army in the largest number possible. Yes, so not only for this examination, rather for whether paramilitary recruitment or police training, police recruitment as well, we'll try and ensure that these kind of physical training programs become a regular feature. We'll organize these trainings in more and more numbers, in fact in multiple locations across the district in order to ensure that youth of our district get the suitable training and opportunity. So for written test also, we recently organized one month free of cost coaching program in Ripoi College. We'll keep organizing such programs in order to ensure that children do get the exposure as well as some training how to and basically they get the coaching for these written examinations as well. Kito mentan, Shillong ki Khubor ki Bawan Japi NAKA Don Bosco Media Network.